Nevadenil on siis selline koht, kus Nevada saab kätte Eesti meistrikõrga aastal 2013 ning saluudi ja kõige muu juurde kuuluva saatel nad seda tähistada saavad. Tõepoolest on see Salme staadion siis saatuse tahtel saanud selliseks kohaks, mis tunnistab jalgpalli Eesti meistri kroonimist, mis kahtlemata on veidike omapärane, aga samas, mis seal alata niivõrd kolule ja eestlaslik, et on ilus seda kõike vaadata küll ning kahtlemata on ilus vaadata seda, kuidas Levadia poolt selle aastal nähtud vaev ja tehtud töö saab õiglase ja väärilise tasu klubi ajaloo 8. Eesti meistritiitli näol, millega kaasnevad teatavasti järgmise oleks siis jah tõesti pääs meistrite liiga eelringi. Ja kõigile Levadia nendele noortele mängijatele kahtlemata selline mõnus motivatsiooni ja emotsiooni süst, millega edasi sportlike kõrgsaavutuste poole pürgida. Ning meeskonna kapten Roman Šmiško, väravaht on see, kes selle püsti karika peakohale tõstab. Saluuti ning Kullasalu kõike siin käimus on ja Levadia meeskonna võidutants saadab seda õhtud siin, sest tõesti õhtu on siin Salmel juba kätte jõudmas. Eesti meister 2013 on Tallinna Levadia ning ka klubi president Viktor Levada on seal meeskonnaga koos seda kõike tähistamas ning Dmitri Kruglov kahtlemata üks võtmemängija saab siis karikat hoida ning ka kõik muud nüüd, et saaks ka sellise seremoonia foto, see tuleb ära teha ja ka kõik muu. Igatahes Levadia, nagu öeldud, tõesti kindlasti õigustatult on sel hooajal Eesti meister 2013 jalgpallis, mis on klubi ajaloo 8. Eesti meistritiitel ning loob kahtlemata põnevad eeldused ja sel hooajal püstipandud ikka järgmise hooaja jalgpalli Eesti meistrivõistlusteks. Neid aga enam TV6 ekraani teine, selle tänase ülekandega saab TV6 jaoks Eesti jalgpalli preemliiga näitamine otsa. See on ja siia tuleb edasi ühte teise telekanalisse, aga meie jaoks on siis see tänane mäng siin ühe ajastu kerge lõppakord. Aga jalgpalli meistriliiga jätkub edasi. Aitäh ka minu järgmine pool kõigil nende 6 aasta eest ja kõigil Eesti jalgpallurite tegemisi on õnnestunud nende 6 aasta jooksul televaatajale vaheldada. See on suur au ning Levadia võidutrööli jääb seda tänast ülekannet ning Premium Liiga TV6 kenasti lõpetab. Aitäh vaatamast, ilusat päeva!